Ja už nefajčím Valika. Počuj, ako sa ti žije v Šťavnici? Na konský kokos. Prečo? To si nevidel, ako to sa tu žije. Čo žrať mi Boha, na kávu nemá. Ale tak bývaš, nie niekde? Ja, prosím ťa, daj mi na kávu, no. A koľko chceš na kávu? Aspoň 15 centíkov. 15 centov? A to ti káva nevinde za to? Ale Nevinde ti Boha, Valika. mladý pán. A kde ti vinde? Tu nás kúpi. Nemám ani 15 centov, nemám ani halier, nič. A Cigaret. tu nenájdeš? A ja nefajčím už. To je na kokotku. Ako doma? Dobre. Muža si už udala? Už je dávno zavretý. Zavretý je? No vidíš, tam máš pokoj. Áno. Stará dievka z teba, vidíš. Necítim sa lepšie, Boha. Ja neviem. Pokoj, klid. Uvarím si, čo mám. Není tak. No, No, čo ideš variť? halušky s mäskom. S mäskom? Dal by som si. Nejdeme chalani na halušky s mäskom. Ale ja nejdem domov, ja idem... Ešte idem za frajerom. Za frajerom? Ty máš frajera? Koho? To vedľa, ticho, bo mal ľudí, Boha. Frajera máš? Riadne aj spolu špásujete? Do cíkx. Hej? Ale no, hovno. Hej? Tak je dobre. Pozdrav ho. Dobre, Dobre. ale nech ide do piči, ja mám piči. Dobre, idem ja. Dobre. Čau, Valika.